W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratco, lubi sotry Kniezu, lubi osadni, znowu nam darny riany dzień. Sme odczuwali w nocy nowych moców nabyli, nie przykadzamy, żebyśmy przy nim przebywali przy Bohu, dali so zesilnić z Jego słowem, a żebyśmy ja prosili o to, żeby se radziło, na co se nastajemy w tym nowym tydzieniu. Jeho naszego zbożnika prosimy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu wszechmocnemu, a wam zase myslo, ryczo, jednego, a dobre zabiegło. Moja wina, moja wielka wina. Dobra proszę, zbożną stajną Jezu Mariu, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke Kniezowi naszemu. Smij so nad nami wszechmocny, a miłościwy Bożo, a spuścił się nam rychy do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Wszechmocny wieczny Bożo, Tebie smiemy Wódca mianować, wódospół naszych utrobach dzieszczowskiego ducha dzieci Bożich, zo smieli dostać slubene dziedzictwo, tak prosimy przez naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest z Tobą Duchom Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Czytanie z prvnej knihy Kráľov. We wonych dniach zastupil Elia do prózdnicy a přenocovaše v nej. Ale słowo Jahwe zęże k niemu. Wójcz a stup so na horje przed Jahwu. Ale Jahwe czynieše nimo. Mocny niemdry wichor, giż hory puka a skawy pači, dziesze przed Jahwu. Ale Jahwe we wichorje niebie. Po wichorje przyjdzie ziemię żrynie, ale Jahwe nie był w nim.
Po zemierzeniu przyjdzie wohin, ale Jahwe nie bie we wohinju. Po wohinju przyjdzie ciche, cunie zuzolenie. Jako Elija to usłysza, zakryse won swoje wobliczo ze swoim płaszczom. Wójdzie, a stupi so przy zakodzie do próżnicy. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z lista svätého apoštola Pavla Romjanam. Bracia a sotry, reču pravdu w Chrystusu nevžu. Svedomie mi v Sviatym Duchu svedčí, zo sa jara rúdžu a wutroba mnie nepřestajne boli. Ja bych si přál, zo bych sam byl zatamany od Chrystusa za svojich bratrov, bliských mi po čele, kiž sú Izraeliča. Ich je synovstvo, krasnosť, związk z Bohom, zakonstvo, Boža služba a slúbenie. Ich sú vodcojo a z nich pokažať po čele Kristus. Tun je nade všetkým Boh chválený na veky. Amen. Slyšeli sme slovo Bože. Nadziejam so na knieza, moja dusza spuszcza so na jeho słowo. Kniez Bóg z wami. Słowa świętego zczynienia po Mateju.
Potem sobie Jezus czrody nasycił, přinučił on wuczobników, żeby do czołma zalezli, a preden jeho na drugi bryr jeli. Miestem chceše on czrody rozpuścić. Rozpuściwši sobie, dziše nahoru, żeby sobie samocze pomodlił. Jako so počać mičkać, bie on cele sam. Czołm by so hižo wiele stadiów od kraja odsalił, abo mietany od dżomów, dokiż by przeciwny wieto. Wokoło czwartej nocnej straży przyjdzie Jezus pomorił kroczo k nim. Wuczomnicy pak, uladawši jeho pomorił kročić, so zastrožichu myslo, zo je to šerenie a zari ich ze strachom. Ale Jezus k nim poreča prajo, buďte dobreje mysle, to som ja, nebojče so. Na to odmówi jemu Peter, knieże, syli to ty, daj mi powodzie k tebi przyjść. A on rekne, pój. A Peter uleze z czoma, kročeše powodzie k Jezusej. Widzo pak silny wietr so boješe, a gdyż počase tepić zakrzycza, knieże, pomhaj mi. Nydom wuprzestrie Jezus ruku a přimne jeho a praje jemu, mało wieryby, czego dla se dwielował. A kajž biežta do čoma zalezvoj, přestavi to. Či v čomje pak so jemu kłonjachu a prajichu, ty se wopravdźe Syn Boží. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sotry, lubi kniezu, lubi osadnim. Džence nas drugie czytanie dopomina na Petra a jeho vášně, na Pavlova vodeče a jeho vášně, jak je on Jezusa následoval a evangelii tun fokus mimo Jezusa położy na Petra. Wobaj Peter a Paweł stejtaj za wierność Chrystusowu, kotruż nam jako swoje załostajństwo przepodataj. Paweł so nikak prasza za swoimi korzeniami. On zčihuje Jezusa. W tym nasledowaniu je nadejšo wierność. Tunle jeho puč pak je cyle hinajši, hać tum puč jeho swojby, jeho staršeju, jeho přiwuznych. Wunže tum puč, woni ju nendu. Od Pawła pak nie słyszymy nigdy, so on toho dla swoim swojbnym porokuje. Inak Peter. On so jara na każdego niewa, kotryż k jeho rozsudzie nie steji. Peter je impulsivny. Możemy rec z blaka precz, on Jezusa zčihuje. A kajż to była w żywieniu, po puczu napadnu jeho dwiele. On počina odważować, dwiele jeho skončne tepia. Spiesznie pak so on zasa zraba, dowierzy swoją nuzu Jezusej, a tun skiczy jemu swoją ruku. Jezus dari wumożenie. Tyle dny miach łopyt, pobychmy w Kamieńcu. Kamienc ma jednego syna, kiż je w swoim żywieniu so z praszeniem za wiernością też stajnie zabierał. Najwiace z was są jeho tworby sami czytali, Gotthold Ephraim Lessing. Wasibie tun spis Nathan der Weise, wun steje te praszenie za wiernością, tam by tak menowany ringparabel. Jeden muž wobsiedziеше w dawnych czasach perszczeń, a tun, kiż tu ten perszczeń noszeše, tomu dari perszczeń potajnu moc przed Bohem a ludźmi, čineše perščen jeho příjomného. Tutum perščen dávaše so od generacije na generaciju, a stajne dá ju nan najljubšemu syny. Ranoho dňa by tam nan cioch synov naredže perščen dale dać. Jemu bychu šice cio jednak lube, a toho dla rozsudzi on dalšej perščenie zotovič dać. Tutaj so od oryginalnego w niczym nie rozeznawataj.
Hinak pak, haćby Nancy myslił, dojdzie k zwadze. Cio synojo stupichu nit przed sudnika, on pak so za żaden z cioch perszczeni jako prawy nie rozsudzi. Sudnik prawi, radżu wam, zmicie wiec tajko kajkaż je. Jeśli każdy z was swój perszczyn od nana dostał, niech ma każdy z was swój perszczyn zaprawy. Można za na nochcesze hižo natknństwo perszczenia znieść. Zawieszcze je każdy z was lubował. Żadno mu nie chce krzywdu naczynić. Każdy z was niech jedna jemu runia. Napinajcie się naprzemo, żeby sobie pokazała moc kamienia w perszczeniu. Mirliwi budźcie, znieście się, pokazajcie się z utroby dobroty, w podatości Bohu naprzeczo. A dalej sudnik rozłoży, a gdyż nie do waszych dzieci, aby než było to za 1000 lat, znowa so praszeja, to przeproszują je znowa przed tute sudnictwo, potom sedzi tule mudryši hačia, a on zmeje runia mi prajič, napinajcie so, mirliwi budźcie, zniescie so, pokazajcie się z utroby dobroty, podatości Bohu naprzeczo. Jako Lessingowe słowa jeho tworba so do zjawności nieseše, so wiezo tute słowa w tedeszym czasu jasnie wobladowachu jako affront przeciwko chrześcijaństwu. Można też, że je on to cyle tak sam też rozumiał. Gdy so z jeho stawi z nami zabieramy z Lessingowymi, potom wiemy, on mieješe takle swoje czerze ze swoim nanom, kiżby ewangelski fara w Kamieńcu. Zawieście pak tomu też tak było, żeby Lessing sam pytacy, Bożu wierność pytacy. A znano wiemy jeho słowa ze toho wieder czytać, a wužić za ten dżęsniejszy wubierny Ewangelii, a za drugie czytanie. Też za Lessingowymi słowami, kajż pola Petra a Pawła sokoła jasne doporuczenie. Dzi swój pucz. My kiedźbu a haj, sztoż buci do kolebki położone. Konsekwentne Boha pytać, na nie so usmierzyć. To je namrywstwo, kotreż bu nam darene, a kotreż może każdy z nas też dalej dać. Nasi predownicy są tym puczli, a też my po nim kroczymy. Pytać wierność, to je już wiele generacji zabierało. Za te pismo kładzie nam stajne na utrobu, żebyśmy tu te pytanie jasne a konsekwentnie jako pytanie za Bohem zrozumieli. Wszystkie generacje su so za nim za Bohem praszeli, a su za siebie přiwzali, što su zrozumieli. Niekoci biechu przy tym kaž Micho, druzy odważują, Bohu naprzeczo kroczachu, Peter a Paweł stojtaj zromadnie za samsny cíl. Znano, dżens za nas stoi jako rezumé, niech jeje zastupna prostwa, wenn nas tak skutkuje, że so też my pracujemy, bo to, što już staj wonaj, jako prawie spoznałoj, a że so nam poradzi, što so himaj poradziło. So dalsze generacje zabierają so z tym, što bo ze mną chce, do którego smiera my wejdzie. Amen. Uznajmy sobie Boha wierny, że Boha
Jezusom, štož so Tebi doveria, je umožene. W Tebie namakamy radość a żywienie. Słysz nasze wołanie. Ści nas zwolniwych, so bychmy drugich zesenili a k Tebi wiedli. Prosimy, czy usłysz nas. Pozbiehuj sprucnych a słabych, so bychu do Tebie wierili a Tebi doverili. Prosimy, czy usłysz nas. Przeswiedź tych, koci so na Tebi a na Twojej cyrkwi porszuja, so możesz Ty ich im runie to dać, za czym spytaja. Prosimy, czy usłysz nas. Zesel naszą wieru, so se nam we všech čežach bliski a nam mocy dawasz. Prosimy, czy usłysz nas. Nieże Ty se z Otca wyjszł, żeby nam wieczne żywienie dał. Daj nam spoznać bohatstwo, które se nam przygotował, kiedy se żywe a kralujesz po wieki na wieki. Modlcie so wszyscy, żeby se mój a wasz łopon spodobał Bożemu mocnemu Wódcy. Knieże Bożo, dary Twojej cyrkwie niech Tebe zjednaja a przyjmij je. Ty se miłościwie sposzczył, zo si my Cię przynieść. Tak sposzcz też, zo k naszemu spomożeniu przejdu do potaństwa, które świecimy. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoczy stajnie aż udzie dziękujemy Knieże Święty Wódcejszego mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Narodziwszy so, je wun padłe człowiectwo obnowił,
ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniczył, zmartwychwstanąwszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Toho dla śpiewamy Ci z angelemi a słowami świętych pieśń chwały, bez końca wyskają. Woprawdźe świętosty, knieże, żołoše je świętost, to dlacze prosimy. Posvěću te daraj z rozsvu swojego ducha, zobyšte nam byłoj ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Redahacz so wun dobrowolnie czerpienie wuda za wun klip dżakowaše so, wamaše a poda jun swojim wučomnikam prajo, zmiče a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Taktéž zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swojim wučomnikam prajo, zmiče a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k wodawaniu rychów. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie oczy na Jezusowu śmierć a zroła stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia, keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że Ty nas powołał przed Tobą stać, a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę po wsze ziemi rozbrojeną, a wudospełniuj lubości. Gromadźcie z naszym Wamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom a ze všim duchowstwom. Wspomnij też o naszych zemrych bratów a sotry, którzy są umreli w nadziei, że zroła staną, a przyjmij ich a wszystkie zemrytych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, którzy so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Bożą wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy,
tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Bóżce nasz, Pisy niebieska, świętstwo Twoje wieno, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, daj na niebie tak na ziemi, czyny nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako umoż nas, knieżołatu wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Zmij się nad nami, a pomhaj nam, zobychmy od grycha przeco swobodni, a przedewszym zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto już Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieży Jezusa, swoim apostołom se praju, pokoj wam zawastajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie leda na nasze grzechy, ale na wieru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajnie z wami. Inio Boże, Inio Boże, Inio Boże, Leczy jenio Boże, kotreż zebiera grzechy świata.
Modlmy się. Złużywanie Twoich potaństwo, Knieże, wukołaj nas, a skróć nas, świetle Twojej prawdy. Tak prosimy przez Niego Chrystusa, naszego Knieza. Dżęcowe dźwiemaj je tu we Farskiej cyrkwi niszpo. Rożoc modli so we Kruszczycach stajnie od ponedźel do piatka 18:30, we klosztre niedzielu dźwiemaj wutoru 18:30 a sredu rano we 8, we Worklecach wutoru 19 a czwartk 17:30. Kemše su obtydzień we Worklecach czwartk 18 godzin. Doma obstarania su piatk do południa we Hórkach a we Kruszczycach. Zbierka dżęc za tydzień je we klosztre za nadawki namiestnie, tu we Kruszczycach za wasadu. Přiwzacze do modziny we Farskiej wiekarii je piatk 1:09 godzin. Přiwzacze do modziny we Kruszczycach je niedzielu 23:08 do ponabe 9. Za Kruszczyce prosimy o zapisanie do listčiny. Przychod je hižo od piatka na sobotu 21. na 22:08. Dekanatny wulet modziny je 13. septembra. Tutun sobotu je wysoki swiedźeń Świętej Marii do niebie zača, kemše we Kruszczycach co rano we 8, we Roženče a we kloštre do ponabe 9. Džakne kemše k Złotemu Kwasej svedča so za manželskeju Moniku a Alojsa Zyndu z Pančic Kukova sobotu 1:30 we kloštorskiej cyrkwi. Přejemi jubilaromaj Bože žonovanje. Džakne kemše k Slivonemu Kwasej svedča so za manželskeju Karmena Tomáša Krála z Nuknice sobotu 15 hodin we Bačonju. Přejemi jubilaromaj Bože žonovanje. Żonowanie szóstkich nowaczków je przychodną niedzielu we Kruszczycach na dopolniejszych anonimskich kemszach we klosztrze rano 7:30 a dopołudnia 9 godzin. Za Kruszczyce proszę, niech dzieci swoją nową dobową sobu na kemszy przynesą. Sakrament Svetého manželstva chcete sobie zaudać, prosite wierywych o modlitwu, a przypotaj sa trzeci raz, Benedikt Groß a Maria Rabinka Stolberg z Neradec, wobei katolskej, i wierowanie tutu sobotu tu we Kruszczycach. První raz Matthias Robel z Wotrowa a Michaela Münkec z Horku, wobei katolskej. Farski biuro je jeszcze hač do 17. augusta zaurene. W útoru 18 hodin su osobite kemše za serbskich pedagogów w Roženče, potem je rozmowa nauce. Intencje tutego tydzienia ponedźelu rano za zemretoho Norberta Grunda a manželsku Annemarie z Bitterfelda, kajšte za mać Ańczku Cyżowu a manželskaho z Lena. Útoro rano za žiwych a zemretych subo Kmečec a Rachelic. Piatk wieczorny za zemretoho farara Klemenca Rehoria, zemretého staršeho Rezu a Jakuba, kajštež žiwych a zemretych słyby Domaszkec. W sobotu rano we 8 dżakna a prostna skazana z Wózcza. Na po 12 jirowanie własna człowieka spowiedź, kemsze przedniedzielskie za zemretą Moniku Welsowu z Jasince k prynletnemu opomnieniu, też za manželskiego Alfonsa. Dżęc za tydzień rano we 7 za zemretych słybo Hančikec a Šenec z Linovca, dopona kaj stajnie kemše za Wasadu. Na po 11 za zemretą Moniku Wulenkowu z Kruszczyc k prynletnemu opomnieniu, a potom w dvěmaj zaso niedzielski nyszpo. Wam všem zapłać Bóg za zhromadne pačo, přeju wam odčas sviatcu niedzielu, prośmy Boha o jeho žonovanie. Kněz buď s vámi. Nech vás požehnuje všemohoucí Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Jděte u pokoju. Napód z nami. Ojte knieże. Jederje. Bożku staw.
Polskie kniezy, odwinczemy. Niech nie płaka